Singapore chu hiti hin kho kimang jeng ahi. Amasapen in hiche channel hin ve kit jouse nabonchauvin kahin lem uvin na. Tuni a hi video khat kahin sem kit ding ahin, hichu chu hi ahile request jong ahin, amasa video kana sem chunga chu, ipi ti sei ding ham. Hiche a pat, hiche a kona chu lunggel ama jong ahin sei chi sei in chuti khat tina. Iga gel ahile hichu mi, ipi ham aga het dinga jong ken jong kadeisah ahi jeh a chu kahin sem ding ahin, hung jang hung sao lou ding ahin. Ipi hile abul a pat a achaina geiya phatcha nei ngaipi kit diuvin kahung tauvin. In langa kimanchah dan toh Singapore a kimanchah dan na, akikhet dan hi. In langa hon, chilanga um ho hi amu dan na. Itobanga namu ji uvem na. Hiche hi hung hi ding ahin. Akikhetna chu, ga kimanchah dan chu kisei hen lang hile. In langa chu i um ahile jou lang kikona, na kitonga thil gih kipona ahiloule. Hitia chu kimangcha hin chilanga hiche ho chu aumpon in muna na kitong ahin hiche chu kikhetna ahin bana chu. Amasa video kasemna chunga chu ahethem chu atam atam chu, comment ho jong chu gasei dinga, ahethem ji uva chu comment dan a kona chu ima jouse hi kiche ahin na. Hiche a chu khat le ni vang hi, comment nal lou um in na. Hiche ho chu gasei dinga, alhasa. Thil khat aum a le chun ase apha um soh kei hin, I don't care na, kho kasapoi. Ajeh chu, hiche laiya thu ahin sei chu, ipi ahin sei em ti ahile. Uisu nahi bou e eiti chu. Kalung jong ahang poi e, ajeh chu, mi hi jal a comment nahin bol a, ase apha nasei, nathusei dan a, nathusei dan a kona chu min iti namu ding ham na. Nangma ding ahin, kei ding ahipoi. Atin le hiche a kaga seinom chu ahi ahile, kei uisu kahipoi. Uisu kahipon, keiman kahet dungjuiya, ahiloule, thil kahet dungjuiya chu keiman lungna chimsetna thu kasei a kasei lhah jeng ahin na. Hiche a chu, comment tobang chu bol ngai jong kasapon na. Comment, kei lunggel chu hi ahile, comment nabol thei louva, thungei nasei thei louva, hile kei channel sei ahipon, mun danga jong comment bol da jengin, kati nom ahi e. Oh. Kalung ahang pon, comment dan vang ching thei ute ti na chu kaga sei ahi. In langa kimanchah dan toh Singapore a kimanchah dan na, akikhet dan hi. In langa hon, chilanga um ho hi amu dan na. Itobanga namu ji uvem na. Hiche hi hung hi ding ahin. Akikhetna chu, ga kimanchah dan chu kisei hen lang hile. In langa chu i um ahile jou lang kikona, na kitonga thil gih kipona ahiloule. Hitia chu kimangcha hin chilanga hiche ho chu aumpon in muna na kitong ahin hiche chu kikhetna ahin bana chu, thinglhang toh, tangsung ahi kit in hiche a chu kikhetna, hiche chu hoi kit in tin abana chu, numei hi jeh a chu insunga chalo ima jouse khut a kingam ding a chu minu dinmun tobang khat na ga ding akihi tan na. Hiche chu ha a ahi e adih tah a sei ding ahi. Ti ham alhangpi a chu sei ding a chu in langa chu atamjo a thinglhang a na kitong in hiche langa hi thinglhang na akitong pon in na kitong ahi in na. Mi abang bang chu in langa um a le chun thil gih gih poi tha kiseng seng jeng thop seh seh na na. Hitia chu itha kiseng hi in langa i um a le, ei jong in langa i um le na kitong thotho hin na, jou langa, koi chu foreign a um mana chu in lang doh na chu anom sa cha jong ki um pon na. Aha ahi e, ajeh chu amahon mi nomtah a aumna ding uva na, mi in a natong a akoi uva, thil khat gal a vachal ding hi, ham khat hi ahi jongle chun aum dan khat a chu insunga eiman thil khat ibol khoh jang lai hi jongle. Chule chun kathai va in kache va in tile. I bag kikim ana lou le ham, bus a lamlhahna ding hile chu bus a kikol a gangchal a tah chu i ul kai leu leu va hi kichol man lou khop khop ma hin, hinkho kimang Singapore a hi ipi ti sei dam kinona ngen chang a hi hinkho a kimang ahi in na. Mun khat a i che ding thil i bol ding jongle fat fat ti jing, ipi tham chi chi ahi, ipi ti sei dam chilanga hi in lang sanga ga in lang toh ga te dinga in lang sanga hi time pa hi na, ipi ham kidel tho jing in langa khoi ti la khon them khat ipi ti sei da ol a la, kiti thei hi na chilanga chu nu kei di di hi ka den ka fel jou ji lou ne ke ka ka fel jou lou ne ka ke no no dung bang hung hi ti le na ha mo mo ji e ga sei dinga off day ni dung bang ham khat na i pot doh ting le jong khun. mun khat a iche ding le, iloi khat toh tah kino tah a na hinkho kimang jing, kinona ngen ahi jing e. Ajeh chu sun le jan a mi in a kium a insung ima jouse cha le an suhtheng ding ham, ipi ding ham, ima jouse chu eima khut a um hitan a. Ahah dan chu, thil khat nabol jang lai jong chu, amaho in iti ham khat a, hiche lai a chun amaho in a chun thil gala vah ding ahilou le market a khun thil chi gacho vah in ti um kha, ama chu kho hephalou a mi ti nop tah a asol le le theina diu a mi aumpiu hi jeh a chu, eima chu imacha kisei thei ji lou. Thil khat ibol jang lai hijongle eisol uva ahile chun kilhai kit jeng na. Singapore chu hiti hinkho kimang jeng ahi, nasa phot e. Off day ni dung banga ipotdoh jongle, kinona ngen hi jeng. Atile mun khat a che ding le, amiho jong hina lhangpi a hi, ipi ham, time hi kidel tho jeng na. Ipi ham, asei ji jong kahe ahi, aning a kasei ding tia le chun, nilhum kei kei a sei jongle, kasei chim lou, kasei khop lou ding, kasei sei jeng ding hin na. Hiche lai kikah chan chun ngah ing kating, abana hi, in langa um ho in, Singapore langa um ho, aga mu dan u na. Hiche langa um ho hi, aga mu dan u na. Kiti le, totna tabanga jong ga kisei hen lang hile, ahao hao dinga, sum nei dei dinga, atahtah jong ahi na. Hiche dinga bou hi, avet cheh mo hi, atam jo hi. Ajeh chu iga sei ahile, sum letna muna um na. Atile gampam lang, foreign lang hita. Atile akimanchah dan ho, off day ni dung ho a, aloi ho toh, thil aneh dan ho, ivet na hile, abang bang chu in langa kimu lou jong um ahi in na. Hiche ho bang ga aneh na ho bang hung hi teng le khun, ipi ti sei ding ham, ahaosa sa ding, anom sa sa ding, sum nei nei jing dinga khu, atam jo in amu dan a hin kahe in na ken, midang in ipi nagel diu ham kahe ahi in, kei mu dan a vang hi, sum hao hao ding, anom sa sa ding, adei dei anei thei ding, adei dei na ache thei ding, ti dan khat na hin kahe in. Hiche pa hi, 100% lah a hi, 30 ho bang hi vang hi, henge anopsa jong um nan tin na. Ahivang atam jo hi alhangpi a hi, ipi ti sei ding ham, insung genthei hahsat jeh a kiche ngen tabang ahi in na. Hiche ho vang chu ga sei dinga, hitia hao hao dinga, tilou le. Kala a, idei phat phat na, sum ga kisei hen lang le, eipeh thei ding ti ho bang lunggel na um uva hile, hitabang vang chu alhangpi in mi tampi tah a um pon, mi themkhat vang um ding ahi in na, amun amun a chu hoilai hile. Hiche ho chu aum ji mong ahi in, hiche kikah chan ihet them diu ngaida dinga kasei jong ahi pon, ahi kasei ahi na. Abana hi ipi kasei be ding ham ti ahile. Tene khat ni genthei na ikoma asei ahile, in jong kipuna hi na. Ahivanga chu ibolpeh jou lou pa khu, mi khat in agenthei na khat ikoma asei a, kibol nom u chu, ahivanga imacha kibolpeh jou lou ti ho pa khu, eima joh in, ipi ham ilungnom mo jo ji in na. Mi abang bang chu, hiche ho gel lou jong chu um mai thei inte, kei hi mi in agenthei na ikoma asei ham khat, ipi ham khat ti a le chun, kabolpeh nom na. Ahivanga chu, kanei in eitoh ji lou, hiche pa hi na. Ha ai hi, ha mong mong. Hiche jeh a chu, iloi igol in eingam sung na jal a chu, khatvei toh sum le pai ikoma athum ahilou le ham, recharge nin bolpeh o ahilou le, hiche khu nei chohpeh o ti ham khat um da lou vai chu, atam atam hi chu. Ahivanga chu, jong chu ibol jou lou teng ilungnom mo ahilou va, iloi igol chun, hiche ho kisan jong na sum se le, ahilou le, hiti chan chan Singapore a um ta a na, sum jong na nei lou ham, hiche seh seh di man jong ti ham khat hichan gei a eiho jong um da lou va ahi in na. Ima jouse hi nangho langa um leu chun na hetthem ding u ahi in, na hetthem lou jeh uva chu, kingam sung na jal a jong chu hiti a kisei jong chu tam in tin, leiset chunga hi ima hi, ipi ti ham, lhasetna dinga, lungnatna dinga ilah jong le atam ji in na. Hiche ho chu ima kilah them them ding chu ahi mai jeng in. Mi abang bang hin agel dan kit khat jong hi achom beh ga kisei hen lang hile. Hiche langa um ho hi asese ding, apha momo ding na, kisa chavai dinga amu jong um da lou va ahi e. Ajeh chu, mi abang bang in asei ji in na, kei koma jong asei ji u ahi. Ijeh chu kasei ji chu ken, koi jouse phacham kim ding ham na, muntina chu mi apha aphalou um hin hiche jeh a chu, mi jouse chu akiti ti jeng thei poi hijongle, hiti behseh na ti ho na, iti ham mi kah lah a lunggel jat jat nei ho jong aum da ji pon. Ahivangin kasei nompi pen chu ahi ahile, koima jouse chu phamo lou ahi in na, henge kasei banga chu in langa um hijongle, hoi langa um hijongle, aphamo di chu phamo thotho ahi in, hiche dinga aga mu dan u ho, ti ho jong aum da poi na, chu kaga seidoh nom ahi in. Ateng le, abang bangin aga sei, aga gel dan kit uva khu hita hi asei kit jiu chu ana. Hiche langa hi akium ahile, a employer te in sum, a in uva aumpiu hi jeh a chu, adei dei, anop nop, alo thei, phatmo nom jongle, ahilou le, ahilou lou va na. Hiti a hi aumpi diu hiti a lunggel na, alunggel share jong um ahi. Ahivanga, hiche ho chu ahipoi na. Aumpoi, ken he jong kahe khapon. Employer te in adei dei alo a, ahilou le, ajat jat na abol a, hiti a chu aumpi jong koimacha jong kahe khapon, um jong um sam pon tin hiche ho chu. Kasei banga chu kah lah a khat le ni chu mi, mipha, miphalou um inte, ahilou le kisa chavai, kisa se, kisa pha um intin. Hiche ho chu muntina um ahi in na, hoilai jouse a, kei ga hetdol a, kaga seina hichan chu hi intin, aban teng le video teng le, ka on thei kit phat phat le ken jong video kahin sep kit ding ahi in, sei di chu um ji tho ve na, ahivanga chu ipi ti sei da ham, phat ong kinei behseh ji lou, akhoh ama a koi sol khoh dan dan ahi ti ahi, phat ong neilou sasa hung kithai ji hi bou ve na. Ipi hile video abul a pat a hin ve ho, achaina chan gei na hin ve pi ji uvin kakipah in achung cheh uva. Nei hin support jing uvin lang, abana hi ipi ibol diu, ipi hin sei diu ham ahilou le, itobang video sep diu ham comment ho na hin sei thei uve hin. Nasei u le chun ken kabol thei le kan bol ding, kabol thei hilou le sorry. Chuchu hi jeng in tin na. Okay, bye bye. Tuni a dinga.